Góðan daginn, kæru áhorfendur og gleðilega jólarest. Ég býð ykkur velkomin í áramótaþáttinn síðast en ekki síst sem framleiddur að Skottafilm og Feiki TV. Og eins og nafnið gefur til kynna, þá ætlum við að stikla ýmsu sem eftirminnilegt og áhugavert svona í árslok. Ég heiti Kristín Sigurrós Einarsdóttir og til mín eru komnir góðir gestir. Fyrst býð ég velkomna hingað Ingileifu Oddsdóttur, skólameistara Fjölbrautaskóla Norðurlands vestra. Og Bergrúnu Sólu Áskelsdóttur sem er skemmtanastjóri nemendafélagsins við sama skóla. Og árið hlýtur að hafa verið viðburðaríkt í skólanum eins og vænta má og svo fjölmennu vinnustað. Mér langar samt að byrja að spyrja þig Ingileif, hvað dró þig hingað í Skagafjörðinn svona upphafi? Já, fyrir rúmlega 20 ára síðan. Það ekki verið bara ævintýr að þrá. Ég semst fætt á uppalinn á Akranesi. Langaði var semst í kennslu þar. Langaði til þess að breyta til. Stóð á ákveðnu tímamótum og lét slag standa og fór í Skagafjörðinn. Já. Og komstu ein hingað eða? Ég kom með hérna syni mína tvo. Já. Og já, síðan eru rúm 20 ár og ég ekkert að leiðinni tilbaka ef við orðum það þannig. Mér líði mjög vel í Skagafjörðinn. En ekki hvað? Ég segi það. Og þú Sóla, þú ert skaffisk í aðra ættina en hinn fyrir austan eitthvað? Já, pabbi fæddur uppalinn á Borgarfirði Eystri og mamma í Skagafirði, þannig að ég bara flakka milli hans. Já, og það, þú ert af tónlistar fjölskyldu? Já, það mætti nú alveg segja það. Svona, allavega sérstaklega í föðurætt, sko, fyrir já. Austan. Og sjálf og kafi tónlistinni? Já, já. En svona ef við lítum öxlaðis, hvað hefur staðið upp úr í skólastarfinu? Já, hjá okkur, það nú verið ýmislegt. Við erum náttúrulega eins og flesti framhaldsskóla á landinu búin að vera að færa okkur í nýja námskrá. Þannig að það hefur verið mikið að gera árinu sem er að, já, þessu ári. Við hófum sem sagt kennslu eftir nýri námsbraut, 3 ára stúdentspróf í haust. Á 5 nýjum stúdentsbrautum sem eru þá já, til 3 ára. Iðnámið reyndar eftir, við býðum eftir því. Þá eftir að svona móta það á landsvísu. Já. En það kemur vonandi í kjölfari. Og er þetta þá, eins og stúdentsbrautir, eru þær sum og hafa verið í boði? Það er smá, já, það eru svolítið áherslubreytingar. Við erum sem sagt með náttúrufræði braut eins og við hefur verið og félagsvísta. Síðan erum við með íþrótt og tómstundabraut sem er nýtt hjá okkur og fjölgreinabraut sem er svona opnari braut fyrir þau sem vilja svona fá að ráða meir hvað þau eru að taka. Já, og síðan erum við með viðskipta hagfræðibraut. Já, þannig að það er heilmargt í boði. Já, heilmargt í boði, nóg að velja. Og sama gildi vandalega félagslífi, hvað hefur verið svona efst að beðið þar? Það er bara, við erum búin að vera bara að vinna hörðum höndum bara í alla vetur það við erum búin að vera mjög upptekinn. Við erum búin að halda menningakvöld sem var svona fyrsti stóri viðburðurinn sem við heldum í haust. Það var mjög skemmtilegt. Svo erum við búin að vera með leikrit og við erum aðeins búin að vera að prófa okkur áfram með að halda böll í skólanum, svona skólaböll sem er bara búið að ganga mjög vel. Við erum bara mjög ánægð með allt sem við erum búin að vera að gera sko. Lökkum til framhaldsins bara. Og böllin hefðu þau þá verið haldin annars staðar fram að því eitthvað? Já, þau hafa verið haldin bara á mælifelli oftast. En við vorum að prófa svona gera eins og aðri skólar á landinu hafa verið að gera svona skólaböll aðeins meira lokað upp í skólanum. Það hefur búið að vera mjög skemmtilegt. Og eru svona sterkar hefðir í félagsnýðunni eða er mikið já, að breyta? Já, það er alveg nokkuð það sko. En allt bara opið fyrir breytingum líka sko. Við erum alveg Þannig að prófa alls konar nýtt. Og þið settu leikrit? Já. Í nóvember þá settum við upp Ástinir Disco Lífið Pönk eftir Hallgrím Helgason. Það er mjög skemmtilegt, mjög stór leikhöpur núna í ár og fullt af fólki sem kom að sýningunni. Og það bara gekk vonum framar, það var allt, hefnaðist allt mjög vel. Já, og góð mæting. Já, það er bara, við vorum mjög sátt bara. Læsilegt. En svona, ef þurfum kannski út í á ykkur persónulega, er eitthvað sem að stendur upp úr? Já, má ég kannski fyrst að þau standa sig svo ofboðslega vel í félagslífinu og er mikil hefð komin á hérna. Kannski enn meira en hún segir frá, það er
sem sagt leikrit á hverju einast ári hjá þeim. Þau eru með menningakvöldi sem árviss viðburður. Ársatíðin gífurlega flott hjá þeim. Og þau eru bara mjög öflug og skemmtileg viðbót þetta, þessi skólaböll hjá þeim. Mjög gaman að því og hefur tekist vel til. Já. Skemmtilegt og ég vil bara þakka nefndafélaginu fyrir alveg frábært starf í vetur og frábæra samvinnu. Þú ert ána með þitt fólk. Við erum rosalega ána með þig. Það bara þannig. Fyrirmynda nemendur. Já, algjörlega. Þá hérna langar mér kannski aðeins að skjóta inn til þín Sólag. Svona fyrir þá sem að er að íhuga nám. Hvað hérna, þú náttúrulega mælu með skólanum. Hvað svona sem að gerir FNVF að góðum skóla? Sko, hann náttúrulega ekki stór kannski þannig að þannig að það mjög skemmtilegt að allir mjög nánir og þekkjast vel og bara mjög góður andi bara meðal nemenda og eins og ég var að segja búið að taka mjög vel í allt svona nýtt sem við erum búin að prófa og svona ég held að segja bara fyrst og fremst það, bara mjög gaman að mæta í skólan. Já, þannig að þetta svona persónuleg samskipti og, Já. Og allir vinnir. Kannski gaman að segja frá því að við skólan eru í heilsinu 500 nemendur. Það þá með helgar og fjarnámi, en dagskólanemendur eru svona 350 að staðaldri og setjum svolítið svip náttúrulega á skólastarfið okkur líka að við erum með dreifnám. Sest við erum dreifnámsstöðar á Hvammstanga og Blönduós og Hólmavík og þessir nemendur koma svo eina viku í mánuði til okkar og þá breytist nú svolítið félagslífi hjá þeim fjölgar enn. Já. Og þau hafa staðið sig líka mjög vel í því að hafa félagslífi öflugt þegar að enn öflugra, skulum við segja, þegar að dreifnámsnemendur mæta svæði, sko. Þannig að það eru svona hápunktarnir þegar að... Já, það enn meir að vera þá. Já. Þannig að það mjög skemmtilegt. Já. En ég tek alveg undir það sem þú segir að þetta svona skemmtileg stærða skóla, við þekkjum nemendur okkar og það mjög náin og góð samvinna. Þú þekkir alltaf með nafni kannski. Já, nánast. Ég tekur fyrir smá tíma kannski að læra það á haustinu, það kemur. Já. Ótrúlega fljótt. Og svo er ertu með töluvert að nemendum á heimavistinni. Já, og auðvitað fjölgar vegna sem dreifnámsnemendur, þau við þurfum að hafa pláss fyrir þá á heimavist þegar þeir koma. Þannig að þá eru allar skúma, já, öll skúma skot full ef við getum orðað þannig og þau þurfum að fjölminna á herbergjum. Já. Þannig að það er mjög skemmtilegt. Og það er vel búið af nemendum, það er búið? Það er búið endur nýja núna, nánast alla heimavistina, þannig að hún er að verða algjörlega ný. Við erum svona að klára það í vetur, allar herbergi. Já. Þannig að, já, það er mjög jákvætt. Hvað er rúmast margir þar? Svona, ef við tví og, jafnvel, svona fjölgum eitthvað inn á herbergin, þá getum við alveg verið með rúmlega 100 á hverjum tíma. Já. Og það hefur kannski breyst svona nýtingin eftir að dreifnámi kom til sögunar. Já, nýtingin hefur bara breyst. Bæði er það dreifnámi og helganámi. Þannig að stundum er þetta svolítið púsluspil að koma þessu saman en þetta hefur gengið. Það mjög skemmtilegt. En ef við förum svona út í lífið aðeins utan skólans, hvað svona eftirminnilegt á þér, Sóla? Þessu ári? Ætli að sé ekki bara allt sem ég búin að vera bralli í tónlistinni til dæmis. Búin að vera frekar upptekin í því líka. Já. Hvað eru svona helstu viðbörði sem þú tekið þátt í þar? Við vorum í sumar að syngja á Drangey Music Festival sem var haldin í fyrsta skipti hérna út frá og svo erum við búin að vera núna í vetur, alls konar jólatónleikar í Miðgarði og fleiri tónleikar þar í Miðgarði, barnatónleikar og alls konar, ja. Allt og í bland. Reikna með að þú hafi fylgst með The Voice Ísland á hliðalínunni. Já. Og í salnum er þess að. Já, það er eftirminnilegt. Já, algjörlega. Ána með þinn mann. Já. En hjá þér, Ingileif, lífið utan skólans? Lífið utan skólans? Já, lífið er bara frábært. Ég varð amma á árinu. Já, það stendur nú, kannski upp úr. Já, en annars bara nóg að gera og já, áhuga máli næg. Það þyrfti kannski meiri tíma í það aðeins. Fjölga tímanum í sofingu. Já, ég held að sé nú aðlega það. En það er kannski áramóta heitið. Já, og reyna að finna meiri tíma, já, ef ekki að segja það. Þú búin að sitja þær áramóta heitt? Nei, ég var ekki búin að hugsa út í það mikið, sko, en ætla sé ekki eitthvað svipað. Það er svo mikilvægt að gefa sér tíma í þetta, sko, áhugamálin.
Algjörlega. Og við kannski svona endum þetta því að forvitnast hvað þið ætla að gera þessa klukkutíma sem eftir á árinu. Viltu byrja? Ég ætla nú bara að taka í rólega í dag, sko. Og ekkert mikið planað og svo borða bara með fjölskyldinni í kvöld. Haf það gott. Kannski bara balli í kvöld. Já, það lægir aðeins meira þá var nú planað að fara í svartugl núna eftir. Og síðan fer ég í kalkunagerð þegar að líður á daginn. Já, þannig að þú ætlar ekki að treysta og fá í svartugl í morgun. Nei. Ég geri það ekki. En það gaman að fara í svartugl. Já. Þannig að það var planið. Þá bara þakka ég ykkur kærlega fyrir komuna og óska ykkur gleðilegs árs. Takk sem leiðis. Þá eru komnir hérna til mér tveir síungir íþróttamenn og fyrrum landslismenn í sínu greinum. Kári Marísson og Árni Stefánsson, velkomnir. Takk fyrir. Ég eins og góðum fjölmiðlamanni sæmir googlaði þig aðeins Kári. Og þar sá ég meðal annars að þið dreymdum að verða 212 cm eins og mikki, eins og þar stóð. Það markmið fyrir næsta ár? Já, það alltaf gott að góð markmið og maður alltaf að setja þessi markmið en ég man nú ekki eftir þessi en þessi mikki örugglega Mikael Antropov, rússneskur miðherji sem var hjá okkur tíma og það var bara svo mikið snillingur að það var ekki leiðum að líkjast og setja þessi markmið að verða eins og hann. Þannig að það fyrirmyndir hinn í boltanum. Já, getum verið það. En fyrirmyndir breytast og maður eignast nýja fyrirmyndir eins og allir íþróttamenn eiga að gera. Og ég svo sem veit ekki hver fyrirmyndir ætti að vera næsta árið en maður setja sér einhver ármóta heitt með það. Og þú varst í fótboltanum, Árni. Mm-hmm, langt sé að þú lagði skóna á hilluna. Það eru orðin 25 ár líklegast, sko. Síðast spilaði ég með Hofsósingum. Þetta hefur verið 89. Ja. Og svo þjálfaði ég Tindastól eitt eða tvö ár eftir það. Og svo lagði ég fótboltaskóna á hilluna og tók hlaupaskóna fram. Í staðinn. Já. En mér skilst að það hafi verið ákveðið óhapp sem að var til þess að... Já, það gerðist á Pólamóti Þórs. Þá fekk ég spark í höfuði sem að skaði á mig mænuna. Þannig að fótboltaferillinn var útið eftir það. Og ég hef svo sem ekki ennþá tekið alveg út með meiðslinn, sko. Ég hef með dofa alltaf í fótum og höndum sem að kannski... Sést ekki alltaf á mér, en ég finn fyrir því. Þú lætur það ekki aftra þér í hlaupunum? Já, hlaupin eru náttúrulega fyrir bíl, sko, en ég er náttúrulega geng á fjöll og geng náttúrulega með mínum hóp, en ég skokka ekki lengur, sko, á nýttar á því. En það má kannski segja að þið hafi báðir farið svolítið aftur til upprunans og verið að þjálfa unga fólki og komið því af stað. Já, það vill nú oft loða við þá sem að eru afreks íþróttamenn og fara langt og eins og fara í landslið og keppa fyrir Ísland. Það vill nú oft loða við þá að þeirra keppnisandi heldur áfram og menn vilja láta gott af sér leiða fyrir sína íþrótt og svo eykst bara skilningurinn með tímanum hvað íþróttir eru mikilvægar og þess vegna vill maður vera í þessu og halda áfram eins lengi og mögulegt er. Og finnst þér unga fólki almennt vera meðvitað með þetta mikilvægi íþróttanna? Já, einhver tíman á einhverjum tímapunkti þá kemur sá skilningur en það er svo sem ekki alltaf að maður komið sínu á framfæri og komið sínu fram meðan við erum að vinna með úlingana en svo hittir maður einstaklinga 5, 6, 7, 10, 15 árum setna og þá er allt komið að réttast það. Þannig er þetta skilja sig. Ja, algjörlega, mér finnst það alltaf. Og þú, Árni, þú hefur ekki síður verið með fullorna í skokkhópnum góða. Já, sko, nú er ég íþróttakennari og vinn við íþróttakennslu
sem sett allt árið og ég tók það mark eða tók það þá stefnu mjög fljótt að það sem að væri að vinna yfir veturinn með úlinga að þá væri ágætt að skipta um aldur yfir sumarið og vinna þá meira í þeim sem eldri eru þannig að börnin fengi ekki alveg mjög upp í kók og náttúrulega kannski omvend þannig að það stundum gott að breyta aðeins til og vera ekki alltaf að atast í því sama og skokkið hefur verið svona það sem ég hef stundað yfir sumarið og með að halda út í hóp og bara með þokkalegum árangri Þú ert búin að vera þessi lengi með skokkópin? Já, síðan 95 og þá byrjuðu við og hérna Það var ekki bara ég einn heldur, við vorum sex íþróttakennarar sem að önnuðust að þá og síðan hafa þeir svona hægt og rólega ekki farið yfir heldur dotti og lestinni og ég hef setið einn svona að þessu. Og hefur orðið svolítið vakning fyrir auknum áhuga á því ári? Já, já, auðvitað, þarna á fyrstu árunum var náttúrulega bara sprenging, það var svo sem ekki um margt annað að velja en það hefur hinn síðari ár orðið minni endurnýjun í skokkópnum heldur en kannski maður hefði vonað en það svo margt annað sem er í boði í dag sem ekki var þegar við byrjuðum þannig að það ekkert óeðlilegt að yngra fólki það leiti svona og hefði haldi hópinn þannig að við gömlu við sitjum en þá í farinu og bara höldum okkar striki Það eru alltaf þessi samkeppnum tíma fólk sem að... Já, já, það náttúrulega ekkit sko... Ég, það svo margt í boði, sko, sem að... Og alla vegarendir orðna miklu styttri og menn bara stjótast í burtu og... En hlaupa íþróttin er einhvað síður daldið inn en það getur sagt já, sem já, svo. Hún er inn og á landsvísu og ekkit bara landsvísu, vildi út um allt og... Og bara frábært, ég meina að ég held að þess að ég fátt ódýrara heldur en að fara út að hlaupa. Ef þú ert að hugsa um út frá þeirri hlið, kostnaðin, þú átt að eiga góða skó og síðan náttúrulega að koma fötin og þú getur eiginlega verið hverju sem er nema í gallabuxum. Þannig að já, auðvitað er hlaup bara frábær íþrótt. Ætlar þú, ferð þú út að hlaupa, Garri? Nei, ég ger það nú ekki. Ég ger það hérna áður fyrr. Nota það sem svona viðbót og undirbúning fyrir tímabilin því að maður var að keppa á fullu. En ég hef nú bara ekki gert það eftir að ég minkaði keppnisíþróttunnar en ég veit ekki takk hver það er. En ég geng á fjöll og stundaði mikið útivist, öfliti. Og talandi um íþróttina, hvernig líst ykkur á íþróttalífið í Skagafjörðum þessar myndir? Ég, mér persónulega líst ágætlega á það því að við höldum úti miklu frambóði. Það eru fjölbreytar íþróttir í Skagafirði og það hefur verið svoleiðis í mörg ár og það hefur bæst við þær greinar á síðustu árum eins og hestamennskan og sem er sívaxandi og nú komin inn í grein bogfimi og glíma. Júdó og þannig að ég held að við séum á nokkuð góðu róli og þetta er bara spurningin um að allt þetta framboð laði til sín fleiri þáttangandur því að þar liggja verðmætin og árangurinn, hann liggur í fjölda þeirra sem miðka. Já, ég alveg sammála að framtíðin á vissan nokkuð björt, sko. Við eigum náttúrulega fullt af mjög frambærilegum íþróttamönnum og það er ákveðin hópur að koma upp. En okkur fækkar í sýslunni, þannig að það held ég að sé eiginlega meira áhyggjuefni heldur en hitt. Að við okkur vantar meiri nýliðum inn, fleiri sem að æfa. Og aðstaðan er fín til sumar, til dæmis að gagnvart frjálsíþróttum og knattspyrnu, þá er sumar aðstæðan virkilega góð en okkur vantar betri aðstöðu til þess að halda í efnilegasta fólki því að það leitar burtu ef aðstæðan er ekki til staðar. Það er bara hannig. Já.
Þannig að það úrbóta þörf. Ég allavega þurfa menna verður að fara að skoða hvort að það sé möguleiki á að útbúa eða koma með aðstöðu sem er hæfir þeirri grein eða þeim greinum, það að segja knattspyrnunni og frjálsum og sem að síðan myndi þá nýtast öðrum til inniveru eða í þegar þannig viðrar. Og það hefur verið góði tímar í körfunni, ertu ánægð með þína menn? Já, það hefur gengið ágætlega núna síðast árið og eins og ég segi, ég náttúrulega, þegar maður komin á þennan aldur, þá metum maður oft þáttökuna meira eldur en árangur í titlum og velunarpeningum og iðkendafjöldin hefur haldist nokkuð stöðu lengi en síðasta ár var í körfunni var mjög gott og ég var svona vannmikið við það var við í þjálfarastöðu þar og það var mikið svona sviðsljósið beindist svolítið að Skagafirði í gegnum þetta og ég naut þess alveg að fá að kynna og taka þátt í því og ég held að þetta sé mjög mikilvægt að við náum svona viðlíka árangri á landsvísu til þess að fá svolítið svona ljósin að ljósin sé svolítið beint að okkur sem bara heild sem Skagafjörður er og ég hlakka til að sjá hvað gerist í sumar varðandi landsmótið á Hólum að ég hlakka til að sjá þá Skagafjörð vera í fókusnum og í öllum fréttum og íþrótta þáttum og því umlíkt. Tvímalega löst góð landkynning fyrir Skagafjörð. Já, ekki spurning. Ég held að þetta sé einhver svo albesta landkynning eða kynning fyrir sveitafélagi sem að hægt er að fá. Það er þegar að íþrótta félögin gangi vel. Þegar að gangurinn er góður og árangur næst að þá beinast öll svona allt kastljósið inn á svæðið og þá fara menn að senda hinga blaðamenn til þess að velta fyrir sig hvað er að gerast af hverju er þetta svona og svona þannig að það skapar jákvæða ímynd og er virkilega gott fyrir sveitafélagið. Viltu spá einhverju fyrir einhverju sæti í körfuboltanum? Núna svona þegar það fer að líða á tímabilið? Já. Ég spáði okkur fyrir tímabilið, þá spáði ég okkur þriðja sæti og ég ætla að halda mig við verðum í einu af fremur efstu sætunum fyrir úrslitakeppnina. Það dugar ekkert minna. Það dugar ekkert minna, nei. Og ég held að það sé mjög raunað því að við erum með góðan mannskap og ég held að það sé ekkert sem að þetta geta að trufla okkur í því nema þá við sjálfur. Hvað með fótboltan, Árni? Það er svona... Hvað á að segja, pínu óljóst, hvað verður, þeir fjallu nú niður á síðasta ári og þú eru konu tveir nýjir menn í brúna til þess að stýra vonandi að snúa við blaðinu en það kemur ekkert óvart að það tæki 1, 2, 3 ára að gera það, það þarf að, sem sagt, já við þurfum að fá aðeins fleiri yngri menn upp og helst náttúrulega byggja eins mikið á heimamönnum og ættir. En hvað verður í sumar, það er voðalega óljóst. En það er annar íþróttaviðburður framundan, gamlárshlaupið. Já, gamlársdagshlaup sem við köllum þetta. Það er núna, ég veit ekki nákvæmlega í hvaða skipti, sko sem þetta er haldið svona það sem eftir að það byrja nú sem svona lítið, djók, sko, bara við fórum út og hlupum á Gamlás og bara nokkrir úr skokkofnum og svo svona hlóðu þetta utan á sig og svo endaði með því að við auglýstum að þetta hlaup færi fram, ég held að hafi komið 20 fyrst og í fyrra voru 254 skráðir, þannig að þetta er býsna og þetta er eiginlega svona skemmtilegt að taka þátt í þessu, fyrirtæki bæjarins þau gefa okkur úrdráttarverðlaun og allir ég sé ekki með núna milli 40 og 50 verðlaun, þannig að það er bara fyrir að koma og skrá sig og síðan ferð þú kannski 1 kílómetri eða gangandi og þá ert þú náttúrulega orðin þáttakandi í úrdráttarverðlaununum og þáttakandi í hlaupinu. Þannig að það er bara frábært.
Þannig að það er góð hvatning til að hlaupa Já, sér í ástættina. Já, það er smá hvati að mæta. Og að því sögðu þá held ég hleypi ykkur bara heim til að reyma á ykkur hlaupaskóna. Takk fyrir komin á, gleðilegt ár. Sömmuleiðis, takk fyrir það. Sömmuleiðis, gleðilegt ár. Gleðilegt ár. Þá hefur við ítt örlítið upp í sófann góða og fengið til okkar yngstu menn í heimi, þar að segja kallakóndum heimi. Sæþór Már Hinriksson og Gísli Laufeyjar og Höskuldsson, velkomin til okkar. Takk. Takk fyrir. Ég hlustaði á kórinn daginn þar sem að kynnirinn ykkar Atli Gunnar sagði að kallakóndum var eiginlega orðin drengjakór, er það svo? Já, já. Já, já. Það er nú yngst tölvast í honum, sko. Ungt blóð, sko. Já. Hvað eru yngstu menn gamlir? Við erum 15 ára. Já, 15 ára ári. Já, en þeir elstu? Ég sé ekki eitthvað áttræðir. Rúmlega áttræðir. Er þetta þá marga kynslóðir? Þið... Já. Já, pabbi minn er í kórnum. Ég veit dæmi sem eru þrjá kynslóðir. Það er sko afi, pabbi og svo sonur. Sko. Það þarf ekki á einhverja endurnýjuninni. Nei, það er ekki. Það er ekki. En ef ég spyr þér nú Gísli, hvað fær 15 ára strák til að ganga í kallakór? Já, það er svona að pabbi minn hefur nú verið í kórnum svolítið lengi að hætti reyndar í haust, sko, tók sér smá pásu. Og svo eru margir, það hefur verið oft svona mikil hefð að einhverjir úr tíundabekk ganga í kallakórinn að hausti. Og ég er bara ákkað að slá til, sko, fannst þetta spennandi. Var það að svipa með því, Sæþór? Já, ég ætla að gera það lengi, sko. Svo bara þegar ég var tilbúin og röndið var tilbúin, þá slóði ég bara til og fór í raddpröfu. Já. Og hvaða raddir syngið þið? Ég er annar tenor. Ég er annar bassi. En það er náttúrulega sterk kallakóra hefði hérna í Skagafirði, en finnst vinnum ykkar annars staðar þetta ekkert skrítið að jafnvel hallarislegt að gangi í kallakór. Ég veit ekki hverju eru að búast af okkur svo sem við... Ég held ég finnst ekki skrítið af okkur, sko. Svona ef við þekki okkur. Nei. Við erum alltaf verið syngjandi og... Já. Já, ég hef alltaf ekki tekið eftir því að þið finnist það eitthvað skrítið, sko. Áttuð þið eitthvað bakgrunn í tónlistinu? Höfðu verið að syngja eða læra á hljóðfæri eða eitthvað slíkt? Já, maður reyna að læsta á hljóðfæri alveg frá þegar maður var 5 ára, sko. Ég hef líka læsta á hljóðfæri bara lengi, sko. Var í hljónsveit einu sinni og spila á gærunni nokkur sinnum. Þannig að ég hef alltaf verið í þessu, sko. Þannig að allt nýtist þetta í kornum. Já. Lesa nótur og svona, að hjálpa mjög til. Já. Það var læsta. En er eitthvað annað sem maður þarf að kunna til að vera í kór? Eru einhverju svona eintöku skilyrði önnur heldur en söngurinn? Já. Ég held að sé nú ekki sett okkur eintöku skilyrði. Það eru náttúrulega allir velkomnir. En það er náttúrulega svona bara mannleg samskipti og þetta er miklu meira en bara söngur, sko. Já. Já. Það er kaffihlý á æfingum og það er spjallað og svo tónleikum. Og þetta byggir mikið á félagskapnum og öllu svona kringum já, þetta. Já. Mjög samheldin hópur í kallakórnum, sko. Hvað eruð þið margir í dag? 77 gráður, heldur. Það ekki. Við minnum það. Það þarf ekki að kunna drekka kaffi og tæki nefið eða eitthvað. Nei, það eru allir velkomnir. Það er líka svo ungi menn í honum og... Já. Og hvað er svo framöndan? Hvað er... Næsta dagskráni og hvernig? Það eru þetta 13. tónleikarnir núna, 2. janúar. Það er mikil hátíð þar. Og það er árvís viðburður? Já. Og hvað, eruð þið búnir að læra allt prógramið? Já, já. Bara þetta er að svona skerpa nokkrum textum. Þess að þetta komið held ég bara. Stífar æfingar. Já. Bara alltaf 2 ári viku búið að vera það síðan í október. Nei, ég held að sé flestir með þetta, sko. Já. Og eigið ykkur einhver uppáhalds lög á prógraminu? Já, það er nú fátt betur en annað svo sem, sko. Þetta er allt saman skemmtilega lög. Það er ekkert svona leiðir alltaf sem maður vill ekki syngja. Mjög er það skemmtilegt.
svo er samt sögum sem er skemmtilega en önnur. En það er bara smekksatriði held ég. En eigið þið ykkur einhverjar fyrirmyndir í kórnum? Einhver uppáhalds söngvari hérna? Ég veit ekki, það eru allir svo góðu söngvarar hérna. Ég man á fyrstu æfingunum mínum, hann var í hliðin á Pétri Pétursson í Altagerðisbræðrum. Og hann tók mig bara eins og bara sjá svo hlut hann að hliðina sér og hjálpa mér með þetta. Mér finnst það alveg frábært. Þessi þekkti söngvari. Við erum saman í rödd þarna, öðrum tenor. En í bassanum, Kísliður? Já, það er svo sem, sko, ekki sérstakur svo sem. Þeir eru allir fyrirmyndir svo sem, reynsluboltar allir. Þannig að þeir læri mikið af þessu sem hafa verið þarna lengi. Já. En svona annað, þegar þeir eru ekki að syngja, hvað eru þið að gera þess á milli? Ég er mjaltasveinn á Stóraugurum. Mjólka þar á kvöldin þegar ég er eitthvað góð aðingum. Og svo er ég í kirkjukornum, í Hrefnum, á Austurbakkanum. Í blöðhliðinni. Já, ég er nú bara í íþróttum og svona ýmislegt. Ná, ekki neitt vinnu núna. Og svo er það skóli, þeir eru að klára kvítabekkinn. Já. Klára það í vor. Og eru þið búin að ákveða hvað tekur við til lóknu? Ég get ekki sagt það. Ég er ekki búin að ákveða neitt. Það er ekki alveg fast, svo sem. En það væri nú gaman svona að fá kannski að heyra sýnishot svona leið og við kveðjum og óskum áhorfendum og öllum skaffinningu gleðilegs árs. Eru þið til í að lofa okkur að heyra smá sýnishot? Já, alltaf það ekki. Svo er ekki best að minna það, það eru ennþá til miðar og 13. átíðina. Það eru ennþá til miðar og þeir fást hvar? Í kaupfélagi skaffinninga í Varmahlíð og í blóma- og gjafvörubúðinni inn á Króknum. Þannig að það er upplagt að næla sér miða og... Svo er upplagt að kaupa líka við inngangin, bara í meikari. Já. Og bara heppin. Og tónleikarnir byrja hvenær? Var ekki... Klukkan 8. Var ekki hálf níu? Nei, já, hálf níu, hálf níu. Á sundi? Já. Nei, lög. Alla hún amma janúar. Erði, en þá leið og við minnum á tónleika Karlakórsins Heimis, laugardaginn 2. janúar, þá skulum við fá að heyra smá sýnishorn hjá Hvort drengjónum ungu? Já. Ég ætla að lifa Gísla að taka þessu tónin, hann er miklu dýpri ég, en ég fari ekki með hann einhver ógöngur. Hvað, sem ég að Já, og það gengið verið svart. Já. Þó að gengið virðist vart og versni annars lagið skaltu vinur fram allt Elska kaupfélag